Mesdames et messieurs, salut et bienvenue sur notre chaîne Dibwe dia Kasaï. Excusez-moi de la qualité de la vidéo que vous allez recevoir ou que vous voyez en ces moments chez vous, à la maison, c'est pas moi, au bureau, etc. J'interviens ce soir avec une nouvelle chaude. Une nouvelle qui fait mal. Normalement, on ne devait même pas en parler. Mais je dois parler parce que si on ne parle pas, personne ne se mettra debout pour sauver la population qui n'a pas de voix. Là, j'interviens pour vous informer qu'il y a un opérateur économique de la ville de Mbujimayi au Kasaï oriental qui a, c'est pas, eu, on a trouvé, il a payé, on a eu trouvé, ça se comprend pas, 500 ou disons 5050 sacs de maïs dans son dépôt. On a trouvé, je dis bien, 5500 sacs de 5500 sacs de maïs trouvés dans son dépôt. Et selon nos informations, on nous dit qu'il a caché ces maïs-là pour créer la rareté. Parce que pendant ces temps, en Mbujimayi, le maïs coûte cher, la farine coûte cher. Et lui veut que la population souffre encore davantage pour revendre les mêmes maïs à un prix très élevé. Et les maïs là, ce sont les maïs de service national. Écoutez vraiment la haine que nous avons contre ces régimes. 5500 sacs de maïs qu'on a trouvé dans un dépôt, caché, pour revendre à un prix très élevé à la population du Kasaï oriental qui souffre énormément pendant que je vous parle. Cette population souffre et n'a pas de quoi manger pour trouver même ces maïs-là. C'est très difficile. La semaine passée, on a déploré le cas de Kananga où on a vu un opérateur économique qui payait les maïs et jetait dans l'eau. Et ces maïs-là, c'est les maïs que les ex-Kuluna, les jeunes gens, se sont donnés corps et âme pour produire et nourrir la population. Un individu, parce qu'il a beaucoup d'argent, parce qu'il a des relations avec les autorités, il paye 5500 sacs de maïs. Nous avons même suivi la nouvelle sur RTNC. Il cache dans son dépôt pour revendre après, à son prix. Parce que pendant ce temps, un sac de maïs de Kanyama Kasese se vend en Mbujimayi à 40 000, de 50 kilos se vend en Mbujimayi à 42 500 francs. Et lui veut revendre ça à son tour, c'est pas moi, 70 000 ou 80 000. Heureusement, on a mis la main sur les messieurs. La vice-gouverneure, Julie Kalenga, était sur les lieux. Elle a autorisé la vente immédiate de ces maïs-là pour que la population puisse payer et acheter au prix officiel de 42 500. Mais le comble, c'est que, mes chers frères et sœurs, pourquoi nous faisons ça? Pourquoi nous nous comportons comme ça? Nous sommes contre qui? Ah, Seigneur Jésus. Vous êtes contre Tshisekedi parce qu'il est président? Vous êtes contre son gouvernement? Ou vous êtes contre la population? Si vous avez des problèmes politiques, terminez-en en politique. Au lieu de faire souffrir la pauvre population. Créez juste une rareté. C'est-à-dire que cette rareté-là ne doit pas en principe être là, mais un individu, parce qu'il a, je sais pas moi, l'argent, il a des relations, il stocke 5500 sacs de maïs, et puis pour revendre à son tour, à son prix. Madame Julie Kalenga, je te salue. Tu as montré vraiment la bravoure. C'est comme ça que l'on doit travailler. Cette dame s'est vraiment donné corps et âme pour arriver jusqu'à Bakwadianga, là où se trouvent les dépôts en question, autoriser la vente de ces maïs-là à la paisible population. Bua tshinyi bana betu tudi mua kuikala tetu mu niveau wa mufongo jusqu'à ce point là, excusez-moi le terme, c'est fort. Je sais pas usumba anyi udi mukangata mushindu kayi 5500 sacs, allez ustoke mu dépôt webe bua kuvu kupanyishulula bakaji bapanyi ba mukela bapanyi ba tshitekuteku bapanyi ba mudibu bapanyi ba nsensa bapanyi ba makala uluku bapanyi kumushinga mukola makuta mushindu wa bana betu wambi bua nashuwe udi waheta. Nzambi wa mu diulu udi witabuja anu bua nuapeta wadia bimpa nyi biakana nyi beba bana. Malu a dikema. Kadi en dehors wa tshiotshi etshi, ndi mujinga bua ne gouvernement central udi undonda mpindieu anji akangula koku tuboku bua kutangila tshilumbu tshia kua Nkuadi. Projet agricole wa Nkuadi katuena tumona bimpe to. Katuena tumona bintu abi bienda bimpe to parce que production yabu katuena bayimona to. Pourtant projet awu nanku mprojet uvua ba Kasaï bonso bindila bua ne eu nya amona mua kujikija nzala mu Kasaï. Kadi pandi nnuambila aha projet awu kena wenda bimpe to. Projet wa kua Nkuadi kena wenda bimpe to. Tumvu bua ne mbasue kubanga dipana mais bapana je sais pas moi deux fois par semaine ou deux fois par mois. Katuvua bamanye bivua nanku to. Nselo abi mutu boku. Katuena banji kuetu confirmation mule mais production wa bintu abi katuena tubimona to. Franga ya bukalenga plus de 26 millions de dollars mifila mu projet katuena bualu bu projet muikala u produire bena Kasai kavua mua kutata nzala to, kabavua mua kufua nzala to. Tshilumbu tshikuabu kabidi anu mushindu udi projet wenda uya biteketa biteketa benda bela bakalenga tulu babapeshe tshipua muoyo bua ne kabatabuluiji bualu ebu to. Ki mushindu wa muomumue uudi umona lelu eu nansha DAIPN mu Mbuji-Mayi kabiyi bienda to, kabiyi biya kumpala to, nzolu mibanda kabiyi mene bimueka, kabiyi mene bimueka to. President Tshisekedi Fatshi, ah Nzambi wanyi. Nzambi akuheshe koku bantu badi mua kukuambuluisha bua mudimu udi nawu, bualu muhita bunene. Mbasue bua ne kuenu nuenu d'abord kuanji kujuka tshimvundu tshia nzala ne tshia bu tshia ebi ne ebi bua ne bakuabu bambe bua ne wamonyi kuabu anyi il est incapable nansha kuabu to kabiakuenzeka to parce que le Dieu que nous nous prions va vous soutenir le président de la République le Dieu que nous prions va vous soutenir ne bena mupuewu bonso badi munkatshi mua dituta kutatshisha population Nzambi udi ubaconfondre ndi ngamba ngambulula bua ne Banji bakangula tshilumbu tshia nkuadi bualu katuena tutshimona clair mu Mbuji Mayi to. Point de vente yonso mikanga depuis ni 2 mois ni 3 mois mikanga. Kutubu benzela bintu biabu atu tumvua anu bua ni production idi itobela. Tshilumbu tshikuabu tshia kuta IPN abi biobi bua kupeta mayi ni nzola abi mbualu bukole. Anu bakelenga bimanyina malu a kulu badibu bakengela bua babakuate, babalumbuluishe, babele mu prison. Bienzeka nanku awu bualu bua badi munkatshi mua dienza biobi bintu abi, tudi mua kubibikila mu français ne c'est un sabotage à la personne du president de la Republique et meme au peuple congolais. Parce que bintu abi, soyons serieux, comment tu peux saboter la vie sociale de tes compatriotes? Nansha Tshisekedi muikale mu politique ne comment tu peux saboter? D'abord tu revenir mu information 5000 ni 50 ni 500 udi batuambila wa mifuku ya ciment muntu yangula kuiteka muende depot. Ono dedans kudi bantu badi cite etc. Tudi basue kumona bua ne audience akaunka batuleja bobu bantu abu tubamanyangana bua ne bobu abu ki badi baluisha bukalenge bua Felix Tshisekedi. Voilà de cette façon là bantu mua kuheta kubowa bua ne bikala batshina bintu bia ditunga. Abanyinanganayi video eu kabidi munuvua benze musangu mushala nupeshe bantu bashilashilangana. Mama Isabelle Nsangana mu Etats-Unis ne bakuabu bonso abanyinanganayi video eu afika too ne kudi mfumu bua ne akangule disu bua tshilumbu tshia matala a kanyima kasesa adibu basabote kudi bantu bena kantu ku bianza basumba bua ku creer rarete bua ne bamba ne bukalenga buebe mbubi. Atangila kabidi tshilumbu tshia kua Nkuadi tshia projet wa Nkuadi ku Kasai Oriental mu Mbuji Mayi bualu katuena tubimona bienda bimpe to. Ne tshilumbu tshia Daipen kabiena bienda bitoka to, njila yabi idi imueka mukodi wa bungi. Tuasikidilayi, tuetu tudiku mua kuakuila population ne kuleja malu onso anu mudiwu. Tuasikidilayi.